impormasyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. What's going on? Mga tugang maray na hapon po sa gabos na mga parantabay kan Bicol Target ngunyan na Martes. Petsa 4 kan Mayo 2021. Sa pangaran po ni Pio Fernandez na may official na piglalakaw. Ini pong una ang sendong makakiriba. Ngunya na pagkahapon na ini, sagot alas 5 nin hapon. Edwin Taralda po. Katuwang tamanggirara dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Si Jomar Bien sa 1st District. 2nd District. Luwens Barcena. Al Armario, Ans Galero, Renz Luna. Sa 3rd District solamente, si Jimmy Nasalita. Sa lado teknika, big paborubara baguhan karatula dyan. The big man from Nabwa. Ramir, the big boy, Tanay. Boy, itong so, big boy, itong siya nagkakandidato sa BU, aki mo ito? Ha? Sus taga BUPC? Mana sa inadi, kandidato ito para auditor sa University Student Council. Nahiling ko ba ya? Ano lamang ang maray na pagsibot-sibutan ngunya na pagkahaponan ni Bata, medyo mainit-init. Sabi kan amigo ko, kung ba ko ang iya binaribid, tsakoy. Pariho may asukar. Tapos, mainit na kape. Mainit na ngaya, makape ka pa. Natakon, maoran nga ni, mina ice cream. Sige. Sa newsroom, wara, tao ni ako ngunya digdi. Oy, sa mga lugar pala na ang piyesta sa aga, Mayo 5, adin, dakulunon pala ining mga piyesta sa aga. Bisperas ngunyan. Ayan, bawal nguna ang bisita sa mga may pista. Bawal nguna. Difficile na ang panahon sa mga oras na ini. Kaya so mga magkikipista, pwede man bagay pa-deliver na sana? Ade? Sa mga barangay, may mga karatula na dyan, no visitors allowed. Due to pandemic. Nakako ang rason. Tama man bagano, Buda, makatipid-tipid lamang sa gasto. Abaan ang gasto ngunyan. Grabe lang katikapuan. Dalang kaning COVID na ini. Bueno, dito na pagparalo yun. Inutunta na ni istorya dyan sa luwas. Nasa linya na si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. Salamat, Direktor. Maray na hapon sa mga barantabay. Kumusta ka na? Oh? Kumusta ka na? Ano manggil? Yan. Dahil nagbabago. Yan dyan ako sa mo minasaludo talaga. Bastang ayunin ko, Ano? Ano? basta ngayon ngodoy-ngodoy.
Mga pigapardara mo sa ko ng mga merindal. Ka mga matamison. Oo, baga, tsakoy, biniribid. Mga, Ibos. ano no? Ibos. Yan, oh. Nakatalik ko dun sa ibos. Mga pertiyo mga, may mga puro may asukar, adi. Oo. Mm, Pang-diabetes. yan. Namumuyahon ka man sa ato. Di para pangos ko sa tubo. Okay. Ilan, Sir Director kan Provincial Government at Programang Barangay Beautification and Cleanliness, aros at kada barangay bagangon yan, siribot-sibot na inobligar magrilinig asin pinagmotibar na dapat pagayon no, at kapalibutan kung kaya haros wala to, mahilingan mga nasa barangay, nagtatara ng direktor, nagpipintura, party kan pagutop sa magayon na programa kan probinsya. Gari may kwan kayo din eh. May premyo? May premyo, so pinaka-the best na barangay. May mga, ano baga, may mga barangay na pig-evaluate na nga ni. Ang problema, Direktor, habang marayan na pigigibukan mga nasa barangay, may mga tao man na ang kaisipan magbinagla. Ano? Implo, ining naagihan kan TCG Pinyos ka sa bagong aga, digdi sa gilid kan Maharlika Highway sa barangay Libon, kung sa imposible hali ini sa sasakyan, paliwa sa Madiglom sa pagkabagi, ang lugar, iinong kang sa mga basura. Nugod mo yan. Piglilimpian nga ni. Dahil pa. Yun mo yan, no? Nagwaray-irak baga sa kali. Amo yan. Marasa pa Nagwaray-irak naman. sa gilid kan highway, so ibayaon sa kali, nagkaurulog. Bako manan mga taga dyan gayod? Tinda kun sa inyan mga arali na mga basurang yan. Muta, nagkawaragas baga sa tinampo, abaana. Nasirip mo? O baga, may mga karton, plastic. Anto sa kaliyan? O, siguro, sa rining sako, alimbawa, tapos pinamudbud yan sa gilid naan. Mata, may mga sinako-sako dyan na daga na pinagtanuman kan barangay, pati sa mga sasako, inurulog sa kali. Yug. May mga sa kali na. Marasa pa man na rin. Buminalagay ni ka sa bagong pagkaaga, kung kaya ngunya, nagluluwas na sa pagkabanggi, may mga tawong carrier. Sigurado yan. Ko dyan ki mga, Carrier. tapos wiwaragas dyan kung sain. Carrier nin basura, Direktor. Naghanap din oportunidad na matatapukan sa mga arungkane, dahil mga makabasan, waraman ki mga kaharungan, ginibong dump site. Yugo-yugon mo Isay yan. na ngunyanan, mahakwat ka na sabi mga basura, Direktor. Yaw nini, pagparos, pag ginagyan kay auto, yaw, waragas yan dyan sa tinampo. Alawig pati yan eh. Yung nagkawaragas na, winaragas na kanayam. Oo. May Pinutan kan, baga so sardinas, tapos toyo. Iyo. Dyan yan na parte. Marasa pa. Ano ang gigibong barangay kayo ni Sinda maakwat? Hindi pamanisikan barangay kayo dyan. Nagihan ko man sa na yan, Direktor. Mahiling Sa ninda kali, yan. pag naguran, pag nagbaha, barado ang kali. Siyempre, taday man ano diyan, basta-basta. Marasa pa man ang mga... Yan tabi, Direktor, ang kapaglaan, di minasalita di si GB News. Mabalas tabi, Jimmy Boy, sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. Yan. Natadog may mga taong araw kayo na di. Ha? Sa gobyerno, sa mga tao, nag-esperso na mamantinir ang kalinigan kan sa tuyang kapalibutan. Igwa man ki iba, na yung manugudan nagdudusta. Paano kita kayan? Ano ang mangyayari kan sa to? Ilingon mo, may anibang mga barangay, may mga mural painting. Ginastusan na yan. Munong kan mo, ano sa Sibyan ang kiibang pintura. Sana da iman lugod. Maili mo sa mga barangay tabaga, mga magayuno na pag-ilingon. Mga flowers, iba-ibang klaseng flowers, buda mga design. Tapos, sa ibang lugar, araw kayan, basura, para sa paman ka mo, adi. So, nag-ibo kayan, magtapok ki basura,
makonsensya man lugod. Bako sa nga nadigdi ka to, baga digis o yan, paitaas dyan sa bulod, Camellia Homes, paitaas dyan. Uy, naraga sa mga baga dyan kay basura, dyan sa may pinarik, pwede pagpuro pasyaran man dyan sa lugar na yan, mahali mo sa mga gilid, sa mga kinaunan, mga kung ano-ano. Ay, kunya na di, malibong sa payo. Anyway, dugang tapan istorya halid dyan sa luwas, nasa linya man si Luwens Burse Barcena. Luwens kamen. Salamat, Direk. Maray na hapon. Maray na hapon man. Ano lamang? Kagutom na lamang. Ha? Gutom na lamang ako. Maya mo, tsakuyo, ano? Bako sa toy. Ha? Bako sa toy. Ano? Pinuso. Pinuso? Ay, magkiproblema yan. Makataramsan, ha? Oo. Kaya, paano kaya? At least, so, dapat sa emo, so, bigta taga email. Aron kang ano? O yan na, baga, so, aram mo so ulog-ulog, so ginalpong na bagas, Yo. pag-email, pagbibilog-bilog baga yan. Yan, yo. Ito, tapos pag nagkakala-kaga na sa tubig, ibabuntog mo ito duman. Oo. Araw ka yan, email ang pahit. Paano Iyo. paano kita kaayan? Sagot siya na sa email nga na. Abong ka na naman. email ka nulog-ulog. Dahil pa man nahulog. Dahil pa man pa nagkiburubuntog. Dahil pa. Mangyari. O sige na. Roger Tabi direct sa mga dagdag pang bareta, todo-todo mang giraray ang kakakampanya kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 5 asin Conservation and Development Division na pangatamanan ang kadagatan laban sa polusyon asin pangaabuso kan mga nagkakapirang individual. Ini pagkatapos na ipagpaabot ang impormasyon sa DCG Menyos ka na sampitan ng opisina na sindama kondusir nin pigaapod na siyasat asin siyensya Man of the Ocean webinar series ngani na magtaonin awareness asin apresiasyon kan publiko ang pagkakaigwanin magayon asin malinig na kadagatan sa bulan kan Mayo. Ang magiging speaker kan webinar series na ini iyo ang mga taga Large Marine Vertebrates Research Institute o LAMAVE, Marine Wildlife Watch of the Philippines o MWWP, asin Fundive Asia. Sa aldaw kan Mayo 7, 2021 sa oras na alas 2:30 sa kod alas 3:30 nin pagkahapon, ang magiging speaker kan Large Marine Vertebrates Research Institute iyo si Certain Lorraine Aplaska. Sa Mayo 21, 2021, 2:30 to 3:30 in the afternoon, iyo man ining si Enrico Calleja kan Fundive Asia. Asin sa Mayo 28, 2021, poon alas 2:30 sa kod alas 3:30 nin hapon, mataraman si Dr. A.A. Yap Tinsay kan Marine Wildlife Watch of the Philippines. So mga muya na magparehistro, asin so muyang makisumaro digdi, magpasiring sa na daw sa Facebook page kan DNR Bicol. Tapos, duman magparehistro. Oo. May link naman na inilaag palani ng mangyari na makapartisipar sa nasambitan ng programa, nasambitan ng webinar series na ditabi direct. Mga unini sa mga manlaylain na aldaw, tangani ng maipnuan, bulanin Mayo, tangani ng makakundusirin-siring na aktibidad, maski na nga ni virtual press briefing ini o kaya virtual activity ini. Susog sa DNR Bicol sa hindi niyang pinagigibot na nga ng ipagirumdum ang publiko na maski na sa katahawang kan pandemya, dapat man giraray na isipon ang pag-ataman kan kapalibutan, lalo na ang kadagatan.
Iyan tabi direct ang mga dagdag istorya. Hali sa Regional Center Site, ako po si LBB. Bawal sabi luwan sa mga dugang na istorya hali dyan sa lawas. Ngunya na hapon, kada Martes baga, may regular session sa sanggunian pang lalawigan. But ngunyan, naaldaw, dengo na, temporarily suspended muna. No? Ta ma-disinfect sa sanggunian pang lalawigan. Pasiguro lang. Ano? Pasiguro. Kaya next week na sana. Okay. Sige, dugangan tan istorya alig dyan sa lawa si Ans Galero. Ans, kamen. Maray na hapon, direct. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, formalmente nang nakapagpadala naman ni dugang na 6,540 ang bakuna nin kontra sa COVID-19 ang DOH Bicol pasisiring man sa probinsya kan Catanduanes. Iningunyan, ginibo pagkahapon sa Ciudad kan Legazpi, partikular na dyan sa TOG 5, kung saan nagtarabang-tabang ang Office of the Civil Defense, TOG 5 as in DOH, para maitransportar gamit ang Black Hawk helicopter na nasambitan ng bilang kan mga bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ka na DOH Bicol na maugmasindang sa Gararay na makapagpadaranin siring na bilang kan bakuna, tangani na makatabang man sa probinsya kan Catanduanes, lalo pangunyan na maski padit-diit na natuwangan man Gararay ng kaso ng COVID-19. Nasabing islang probinsya kan Catanduanes. Pinaglalauman na naresibin naman ini ka na gobyerno probinsal kan Catanduanes alagad sa ngunyan naglalao man Gararay ang DOH Bicol sa mga masunod na aldaw sa Gararay na makaresibin naman ang Rion Bicol ng alokasyon ka na siring na bagay o kaya siring na bakuna kontra sa COVID-19 tanganin na padagos naman ang immunization program kan gobyerno digdi sa tuyang rehiyon. Itabi direct na mga impormasyon digdi sa Legazpi City Airport, Ans Galero, DCTV. Mabalisabi, Hans! Nagatod sa oras na 32 minutos pasado alas 4 nin hapon. Mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Marcaban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Marcaban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na! Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa
sabor ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na, bili na! Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa
handa pirmi sa pagtabang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word.
convincing. Mga tugang taot-taot, ang tabihan nindo ang pronouncement o abiso, anunsyo ni Alcalde Noel Rosal mananangod sa stoppage kan shiftage fee. Digi sa Legazpi kan LCWD. Ta auto na duman, taot-taot sa natabi. For the meantime, dugang ang tanistoriali dyan sa luwa, si Jomar Bien. Jomar Kamen. Salamat direct maray na hapon sa dagdag na bareta pinasiguro na kang kontraktor kan patinampo digdi sa banwaan kan malilipot ang pagkapasarig kan sa indang karatula na kan mga nakaliyas na daw itinalbukan paros ang sin aksidente sa sarong persona di matapos na mga bunar ning dakulo sa ospital pati sa danyos ang kontratistang Sandro Builders matapos na mabari ang tabay kan sarong medtech na nagtatrabaho sa Sigya Memorial District Hospital kan maaksidente ini kan ilinayog na karatula pagigirumduman na sobra sa sarong semana nakaliis kan nagmumotorsiklo ang medtech na biktima sa direksyong kan Tabaco, pagdangadang niya digdi sa pagilaog sa sentro kan malilipot, igwang nagkapit ang darakulang karatula kan pinagbigibong pinampo na pasiring sa interior kan sarong sityo sa sentro kan malilipot. Alagad daina pa siguro kan kontraktor daing pagabat, paros-paros, linayog to karatula, uminog pa sa tubangan kan motorsiklo kan biktima na nagkaroon sa tangani na makataltal pasiring sa kali ang biktima na ikinapari kan sa iyang tabay. Maging ang lokal na gobyerno kan malilipot iyon na nagpa-itinapod ang kontratista tangani na warningan asin para tama na pasiguroon ang sa indang mga karatula ang kontratista dahil man nagpabaya asin nag-ayuda matulos naman sa biktima alagad dakula sugasto asin maringan itaday na puruan ang buhay kan naging biktima. Sangunyan sukaratulan na daing pagabat sa Pigalayog pinarambakanan ng pagabat sa may puhon or na inisan bag ngani na daina ibarabad oras na magparos-paros. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Sige, mapalasabi Jomar, may restante dyan sa Banuaan, Kandara. O magayon na ang sanggunian Bayan Session Hall. Adi, pinasiram-siram sa Session Hall kan sanggunian Bayan Kandaraga. Rans, kamen. Siram ko direct. Pinasiram ko. Pinasiram mo talaga? Kunya itong mga shot. Kunya na pati yan ang kisara sindang mikropono. Roger. Tapos ang karatulan ninda talagang so ilaw. Ayos mo na di. Sana bako sa naarog ka yan ang pahit na magayon ang session hall din na magpara absent din na magpara iriwal. Roger. So trabaho siya na. Tama yan. Iyo, sige daw. Yes, maray na po tabi direct kasi na maray na hapon sa mga parantabay sa mga lugar niya itong mga baret pinagtaong bahala na sana kay Mayor Vic Perete ni Kagawad Dante Magallanes ang issue manungod sa illegal na pinagapod na illegal na bagsakan kan kagsawa traders na yaon niya nidigdi sa may tinampo pasiring sa may Daraga National High School na nagpupwesto kada banggi hanggang alas 5 nin pagkaaga. Tagunyan or kunya na pagkahapon sa regular na sesyon sa eksklusibong entrevista kan DCGB News, listo lang nag-iba. So ihip kan paros kan nagtaram si Kagawad Dante Magallanes na si Mayor Vic Perete na sanaan na bahala sa nanambita ng bagay, baliktad duman sa enot niya naging statement na siya mismo ang mabisita sa nanambita ng bagsakan tanganing paharalion ang mga pinagtataram na mga illegal na mga paratienda. Iniman nga ni ang naging kasimbagan ni Mayor Vic sa enot niya itong entrevista na sana lang ang may kipaghampang sa mga paratienda, magin man sa Barangay Council kan Barangay Sagpon, asin magin man sa manamiento kan Bicol University na iyo talagang may jurisdiction, tanaw ng bita ng lugar, asin sa ngunyan hanggang sa ngunyan, wala pang kasimbagan na pinagtatao sa tuya,
ang kapitan kan barangay Sagpo na si Kapitan Loreto Barajas kung ano ang naging resulta kan sa indang pag-ururon. Kaya ngunyan tabi direktor, pinagalaoman na diro-diretso ang operasyon pa kan mga pinag-apod na mga illegal na mga paratienda diyan sa naunambita ng lugar na indot na nga ning pinagreklamo kan mga paratienda sa loob mismo kan Daraga Public Market asin magin man ang kagsawa traders na iyong bigapon din mga sa dirindang mga lehitimo na mga paratienda na nagbabayad din buwis sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Ano yan? Ining so tinampo palalaog sa Daraga Community College? Daraga National High School. Sen digi sa yun ang anong nga kayo ni? Ako mismo rin di tabi direct sa LBC. LBC sa kanto? Sa kanto. Ayan, baga dyan. Banggi, nagpupwesto na sila dyan. May mga stall na baga, may mga arong-arong na. Iyan, so mga stall yan talaga yan, originally, kay mga paratindang burak. Pero naglalatag dyan sa tinampo mismo, so imbis na parkingan kay mga bihikulo, so mga tindanindang mga produktong mga gulayon, dyan biglalatag pagbangging. Na nag-agra ngayon man sa mga paratinda sa loob ng Daraga Public Market, dahil lang so imbis na sa mga mabarakal, maglawag pang public market, dyan na senda. Sa luwas, naglabakal. Okay. So, hands off si Kagawad Dante. Roger. Bala ka na ngayon? Aha. Tumad marigita. Balik na duman sa inot yung tinaram, kan na inot na session, na sana nga ni mismo madumanda, pagkabangging ito, pagka-interview ta, siya mismo sa nagtaram na maduman siya pagkabangging ito, No, de. ang aning paralion nito mga paratenda. Ano, hindi mo nagduman? Hindi mo nagduman. Ito ba kapag abot yan oras? Bata baga next year, eleksyon na. Baka? Taram. Difícil. Kaya ikaw na yoran pa, pumahit kaan? Roger. Kaya kita, tigalat alata sana, kung anong kasimbagan kan mga lado, yung bonding din sa Barangay Council kan Sagpon, ngayon nakasakop dyan sa lugar, sa Bicol University, nainot naman yung bigtaram ni President Mascareño sa Satuya, na wala sindang pinagtaong permiso sa mga paratienda na magpwesto dyan sa indang area. O tabiyo property pa yan, bako? Yung biga po tabi direct na Bio Arcade. Yung baga? Pagayan, hanggang sa may Daragahay. Sige daw, okay. So yung tabi direktor, ang magadag na follow-up digdi sa luwas, Renz Luna, DC Jibinga. Mapala sabi rin sa mga dugong na istorya, maray na pong palang dabi dyan sa Catanduanes, kay amigong Jolly. Kay amigong Jolly dyan sa Catanduanes, so Island Media dyan sa Catanduanes. Maray na pong tabi sa Indo. Sa gabos ng mga reaon dyan, mga pagribata dyan sa hanap buhay, sa Catanduanes, maray na hapon tabi. Bago pa sana, temporary total lockdown, Philippine Coconut Authority, dyan sa Barangay 2, Iims Barrio South. Tapos sa PNP, Exclusive Ordinance Division, K9, sa Laog Inikan, Camp Simeon Ola. Effective today para sa disinfection, as in contact tracing and testing, as posted by Mayor Noel Rosal. Iya po. So yan, okay? So okay na tabi. So pahayag ni Mayor Rosal mananangod sa stoppage, pagpundo, kan septage fee. Takita magaperang taon na kitang pigo para singil, kasabay na duman sa pagbabayadan ta sa tubig, ang pigapod na septage fee. Yan. Ako perang taon akong kababayad ka yan. Bata, may mga kung minsan may arrears ka pa. Na binayadan mo na sa gabos o arrears mo, pag sunod na bill, igwa ka na naman. Napauno. Di pa man ako nagpapasurot. Yan. So, wala ng pahayag ni Mayor Rosal mananangod sa septage fee. Fight. Hello tabi sa Gabos. Ini po si Mayor Noel Rosal, kang syudad kang Legazpi. Igo lang po kaming importanteng anunsyo para sa Saindo. Puon po ngayon na Mayo 2021, day na po makolekta ang LCWD para sa septage fee.
Ang ibig sabihin, ma-take over na po sa operation at siyempre management kang facilities sa bangkerohan na linaag kisarong private contractor. Pina-approve ko na po sa sanggunian asin sa local finance committee na babayadan ta na lang ining contractor kang sa indang investment. Siyempre po, deducted na sa mga nabayad ta sa inda. Ngunyan tabi, day mag-date sa mga nagbarayad na alos kidwa o 3 taon. Yaw na po sa moya ang listahan. Siyempre tabi, kung makaipo ka mo, maapod lang kamo sa OCNR, siyempre po siserbihan kamo. Libre na yan. Sa satuyang bagong pagmanihar, nagpadara na po ako sarong ordinansa or draft ordinance sa sanggunian. Linaganta na po ki-discount ini. Sa residence o residential, imbis 6,000, 4,500 lang kada siphon o pag-supsup kan sa tuyang Puso Negro. Sa commercial, imbis 7,500, 6,000 lang para discounted. Ngunyan tabi, alimbawa nakahulog ka na kay almost 4,500, libre ka na siyempre. Mag-upload ka lang. So mga may balanse pa, alimbawa nakaulog ka pa lang 2,500, so balanse na sana sa total na 4,500 ang sa imong babayadan. Mga tugang ko pong Ligaspeños, naisipan mi ini, tanganing mapagaan ta ang sa tuyong mga urual daw na pangangaipo, lalo pa sa irarom kaining pandemya. Pero mga tugang, agad bigyan rin sa Indo, sa ngarang kang sanggunian, Panglunsod of Legazpi, ang suporta sa very noble project na ini. Inimbitaran po ako kang nakaaging simana kang Climate Change Commission, asin ang Deputy Speaker, si Loren Legarda, para ipresentar ini. Tanaaraman ninda na saro sa local government digdi sa Bicol ang nag-implementar ka aning pigapuntang septage facility para maproteksyonan ta ang satuyang mga dagat, ang satuyang mga sapa, asin ang pagpara laag ka ning mga ati sa Puso Negro sa sala man na paagi. Kita po giraray na recognize ninda. Magayon po inideta na pagsayangon. Yaon na po sa facilities and I just hope na suportahan ta ini. So magpuon po ngunyan, mabayad ka sana kung ikamapa-siphon. And as I've said, pinadbaba ta lang na maray para kumbaga cost lang. So at cost lang kita na mapadalagan ta lang ining facilities. So lahom ko giraray mga tugang kong Ligaspeños. Sa irarom kaning pandemya, ipapadagos ta po ang satuyang makusog na pundasyon para malampasan ta ini. Sa giraray tabi, ang sa indong lingkod, naghahagad kang sa indong tiwala asin kooperasyon para mapakaray ta ang satuyang syudad. Diyos mabalos tabi. And siyempre, always keep safe. Wear your mask and shield. Salamat. Okay, loud and clear. Malinaw po ang pahayag kan sa tuyang alkalde na effective May. Dainang sisingilon na septage fee. Pangyari, lingon ko daw duman sa sa water bill ko. Kung igwa pa duman ki septage fee, bata durod ako lamang bagang septage fee. Diyan paguli ko, talingon ko kung bata ma-due date na ito. Baka nakabugtak pa duman sa septage fee. Hindi ko babayadan. So water bill siya ang babayadan ko. Na medyo nakakadamot-damot naman kita kung pera naman na ribo ang naibayad ta dyan. Bulan-bulan uyog-uyogon mo yan. Magbulan-bulan sa nang sabi yung tang sanggatos. So, 12,000 o kung 3 taon,
36. Oh. Dito na siya kulang mo kung 4-5 ang singil sa pag sop-sop sa Puso Negro. Dito na siya na. Iyo. O, tayo iba na makapot. New management. O, na naman sa Bunker 1. Iyo na ito ang ma-facilitate ka to para pag sop-sop. Pero so, OCNR, iyo manggararay ang mga ngino. Tayo may trucks in dyan na iyo ang gagamiton buda sa tubo para mag-sop-sop kan mga nasa Puso Negro. Iyo? Okay, malinaw na tabi yan. Ade. Ayan, okay. Bueno, mga tugang sa pangarap po kan mga pag-iribat dyan sa luwas. Davigman Ramir Tanay sa Laudo Technical. Sa pangarap po ni Pio Fernandez. Ini po muna ang sendong nakariba ngunyan na pagkahapon sa Bicol Target. Edwin Taralda po. Mabalos, kan sinubagang tabay, abangan an sa tuyang mga bareta. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi.